Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. 2013 ҫулхи январӗн 8-мӗшӗнче ир-кӳлӗм 5 сехетре Василий Дмитриевич Дмитриев профессорӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Чӑваш халӑхӗн авалхи кун-ҫулне ҫур ӗмӗр ытла ырми-канми тӗпченӗ пӗтӗм тӗнче пӗлекен историк пирӗнтен яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Чӑваш наци телевиденийӗ Василий Дмитриевич тӑванӗсемпе, пӗлӗшӗсемпе пӗрле чун-чӗререн хурланни ҫинчен пӗлтерет. Сывпуллашу январӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче иртӗ. Пурӑннӑ пулсан чӑваш халӑх поэчӗ Ваҫҫей Давыдов-Анатри декабрӗн 26-мӗшӗнче 95 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Шел, икӗ ҫул каялла вӑл яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Унӑн ячӗ, сӑввисем, юррисем, публицистика хайлавӗсем пирӗн асӑмрах. Халӑх юратнӑ поэтӑн юбилейне Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул умӗн пысӑк парнепе кӗтсе илчӗҫ. Тӗп хулари Карл Маркс урамӗнчи хӑй пурӑннӑ 33-мӗш ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫӑлчӗ. Унӑн авторӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Владимир Нагорнов скульптор. Асӑну хӑми уҫӑлнӑ ятпа савӑнӑҫлӑ митинг иртрӗ. Унта паллӑ чӑваш ҫыравҫисем, искусство ӗҫченӗсем, Ваҫҫей Давыдов-Анатри тӑванӗсем хутшӑннӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Январӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра Раҫҫейри ытти регионсенчи пекех амӑш капиталӗ ҫумне хушса укҫа тӳлеме пуҫларӗҫ. Ӑна ҫемьери виҫҫӗмӗш тата хыҫҫӑн ҫуралнӑ пепкесемшӗн парӗҫ. Ҫак укҫана тивӗҫнӗ ача амӑшӗсене республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьевӑпа сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Шупашкарти перинаталь центрӗнче саламларӗҫ. Куславккари Самойловсен ҫемйинче чылайранпа кӗтнӗ арҫын ача ҫуралнӑ. Дима Ҫӗнӗ ҫул чанӗсем ҫапнӑ хыҫҫӑн ҫут тӗнчене килнӗ. Ашшӗ-амӑшне савӑнтарнӑ вӑл. 3 килограмм ҫурӑ туртать маттуркка. Халӗ Димӑна килте икӗ аппӑшӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Президент перинаталь центрӗнче ҫуралакансене январӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурҫӗр иртни иккӗрен шута илме тытӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра республикӑри кӑҫалхи пӗрремӗш ача ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫхине вара пӗтӗмпе 10 ача ҫуралнӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ арҫын ача, тӑваттӑшӗ хӗр. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре январӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа тӑваттӑмӗшчен 116 ача ҫуралнӑ. Вӗсенчен вунулттӑшӗ ҫемьери виҫҫӗмӗш, пиллӗкӗшӗ тӑваттӑмӗш ача. Ҫак пепкесем патшалӑх пулӑшнипе ашшӗ-амӑшне укҫа-тенкӗпе те пулӑшӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем регионти амӑш капиталне тата уйӑхсерен 5500 тенкӗ хушма укҫа илсе тӑрӗҫ. Ҫемьесене пулӑшу пысӑкланса пыни питӗ лайӑх. Виҫҫӗмӗш тата малалла ҫуралакан ачасем кашни уйӑхра 5504 тенкӗ илсе пыни ачасемшӗн питӗ пысӑк пулӑшу, ашшӗ-амӑшсемшӗн. Ашшӗ-амӑшсемшӗн ачасен сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр, ҫемьере телей пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр пурин те. Малалла та государство пирӗн ачасем ҫуралнӑшӑн пысӑк пулӑшусем туса пырать. Ҫынсен пурнӑҫӗ, ҫемье пурнӑҫӗ лайӑхланса пымалла. Уншӑн государство питӗ тӑрӑшать пирӗн. Хушма пособие ача амӑшӗсене 3 ҫула ҫитиччен тӳлӗҫ. Ӑна пурнӑҫа кӗртмешкӗн федераципе регион бюджечӗсенчен 120 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси ҫулсерен ӳссе пырӗ. Ҫитес ҫул республика бюджетӗнчен уйӑхсерен тӳлекен ача укҫи валли 300 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Енре ача ҫураласси ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫалхи сакӑр кунра кӑна ҫын шучӗ республикӑра 334 таран хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Пӗлтӗр Чӑваш Республикинчи нумай ачаллӑ 1005 ҫемьене ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр уйӑрса панӑ. Ку вӑл ҫӗр илмешкӗн черете тӑнисен 38 проценчӗ. Ҫӗрлӗ пулса тӑнӑ 1005 ҫемьерен 569-шӗ ҫурт лартма шутлать. 282-шӗ ҫав ҫӗр ҫинче хушма хуҫалӑх йӗркелесе ярасшӑн. Тепӗр 45 ҫемье дача туса лартас кӑмӑллӑ. Паянхи куна пурӗ пӗтӗмпе Чӑваш Енре нумай ачаллӑ ҫемьесене 119 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Республикӑн пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, Элӗк, Канаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ тата Ҫӗмӗрле районӗсенче нумай ачаллӑ ҫемьесене пурне те ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне Патӑрьел, Улатӑр, Йӗпреҫ, Комсомольски, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Тӑвай, Елчӗк, Етӗрне районӗсенче те ку енӗпе лайӑх ӗҫленӗ. Унта черете тӑнӑ ҫемьесен 60 проценчӗ ҫӗр илейнӗ. Шӑп Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑрман пушарӗсемпе кӗрешекен служба ӗҫченӗсем валли парне хатӗрленӗ. Вӑл ҫӗнӗ ятарлӑ автотехника уҫҫисене валеҫрӗ. Пушара хирӗҫ кӗрешмелли машинӑсене Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме вырнаҫтарса тухрӗҫ. Умра Минскра туса кӑларнӑ ҫӗнӗ йышши вӗр-ҫӗнӗ «Форест» тракторсем, ятарлӑ плугсемпе тата кӑкарса ҫаклатмалли ытти хатӗрсемпе. Лесничисем каланӑ тӑрӑх, ун пеккисемпе пушар сарӑласран суха тӑваҫҫӗ. Тракторсемпе юнашарах ҫӑмӑл автомашинӑсем, УАЗиксем. Мӗнпур техникӑна Мускав уйӑрнӑ тата перекетленӗ укҫапа туяннӑ. Республикӑн ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен министрӗ Иван Исаев палӑртнӑ тӑрӑх, 2012 ҫулта Чӑваш Ене 25 миллион тенкӗлӗх субсиди уйӑрса панӑ, ҫав укҫапа 16 техника единици туяннӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта вара вӑрман пушарӗсене сӳнтерме техника илмешкӗн 100 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кун пекки вӑрман хуҫалӑхӗн историйӗнче халиччен пулман теҫҫӗ. Ҫапла майпа кӗске вӑхӑтрах автопаркӑн 70 процентне ҫӗнетме май килнӗ. 2010 ҫулхи пушарсем пурне те тивӗҫлӗ пӗтӗмлетӳсем тумашкӑн хистенӗ. Ун чухне тивӗҫлӗ техника ҫителӗксӗр пулнӑран вӑрманти пушарсене сӳнтермешкӗн тумхахсем сиксе тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шухӑшӗпе влаҫ органӗсем те вӑрманҫӑсен умӗнчи йывӑрлӑхсене татса памашкӑн тивӗҫлӗ тӳпе хывнӑ. Паян Чӑваш Ен вӑрманта пушар тухма паман чи лайӑх 10 регион йышӗнче. Ку вӑл пӗлтерӗшлӗ ҫитӗнӳ. Унсӑр пуҫне халӗ ҫуннӑ вӑрман лаптӑкӗсене васкаварлӑ йывӑҫ-тӗм лартса ҫӗнетмелле. Ҫӗнӗ трактор уҫҫисене Улатӑр, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле пушар хими станцийӗсем илчӗҫ. Ҫӑмӑл автомашинӑсемпе УАЗиксен хуҫисем вара Канаш, Кире, Ҫӗмӗрле тата Шупашкар лесничествисем пулса тӑчӗҫ. Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Николай Яковлев. Республика. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисен шывпа тивӗҫтерекен тата ӑна тасатакан тытӑмсене пӗрлештерме шутлаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе республикӑн строительство министерствин биологи тасату сооруженийӗсем тата Ҫӗнӗ Шупашкарӑн коммуналлӑ сечӗсем предприятисенчен акционерлӑ пӗрлешӳсем туса хураҫҫӗ. Кайран вӗсене Шупашкарти водоканалпа пӗрлештерме палӑртаҫҫӗ. Кану кунӗсенче Шупашкарта хӑнара тӗнчипе паллӑ боксер Олег Маскаев пулчӗ. Унпа тӗл пулмашкӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ерҫӳ тупрӗ. Калаҫу Михаил Игнатьев ӗҫ пӳлӗмӗнче иртрӗ. Питӗ ӗҫпиллӗ те кӑмӑллӑ. Маскаев ринг ҫине тин ҫеҫ виҫӗ ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ тӑхтав хыҫҫӑн тухнӑ. Иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче вӑл Мускавра Ямайка утравӗнчен килнӗ паллӑ боксерпа ҫапӑҫнӑ. Ӑна виҫҫӗмӗш раундрах нокаута ӑсатма пултарнӑ. Ҫак матч ӑна пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн реабилитациленме май панӑ. Доминикан спортсменне Наги Агилерӑна вӑл тинтерех ҫӑмӑллӑн парӑнтарнӑ. Паян Олег Маскаев совет боксерӗсен шкулне ҫӗнетсе аталантарас кӑмӑллӑ. Чӑн-чӑн профессионалсене ачаранах ӳстермелле, тет вӑл. Апла пулсан ҫак ӗҫе регионсенчен тытӑнмалла. Пултаруллӑ тренерсем те кирлӗ. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑра дзюдопа самбо вӑй илни ҫинчен асӑнчӗ. Ун валли нумай пулмасть Чӑваш Ене ятарлӑ тренера чӗнсе илнӗ. Малашне ку енӗпе ӳсӗмсем пуласса кӗтмелле. Маскаев Шупашкарта ҫамрӑк боксерсен турнирне йӗркелес шухӑшлӑ. Ун пирки ӑна нумай пулмасть сӗнсе пӑхнӑ та вӑл килӗшнӗ. Тен, пурте йӗркеллӗ пулсан асӑннӑ турнира кӑҫалах ирттерсе яма май килӗ. Кану кунӗсемпе усӑ курса Михаил Игнатьев паллӑ боксера йӗлтӗрпе ярӑнма чӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те, Олег Маскаев та мӑшӑрӗпе тата ачисемпе пычӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви сӗнӗвӗпе январӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшӗччен халӑх сывлӑхне ҫирӗплетмешкӗн ҫӗршывра спорт мероприятийӗсем йӗркеленӗ. Январӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарта пурӑнакансем сывлӑх кунне халалласа йӗлтӗр ҫине тӑрса чупрӗҫ. Республикӑри сывлӑх кунне ятарласа тӗп хулари хӗллехи спорт центрӗнче 200 ытла ҫын пуҫтарӑннӑ. Пурте вӗсем йӗлтӗр сырнӑ. Хӑшӗ-пӗри ҫемьепе килме те кӑмӑл тунӑ. Кунта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администраци ӗҫченӗсем, министерствӑсемпе ведомствӑсен пуҫлӑхӗсем те спорт костюмӗсене тӑхӑнса йӗлтӗрпе ярӑнма килнӗ. Йӗлтӗрҫӗсене Михаил Игнатьев хӑй старт пачӗ. Йӗлтӗр ҫулне ятарласа темиҫе кун маларах хатӗрлесе хунӑ. Спортпа туслӑ ҫынсем трассӑн чӑрмавӗсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерсе иртсе кайрӗҫ. Туслӑ ӑмӑртӑвӑн йӗрки тӑрӑх арҫынсем 5, хӗрарӑмсем вара 4 километр чупса тухмалла пулнӑ. Ытла кая юлакансем пулмарӗҫ, пурте финиша ҫитрӗҫ. Паян уйрӑм кун пӗтӗм республикипе, пӗтӗм районсенче, пӗтӗм хуласенче ҫакӑн пек мероприятисем иртеҫҫӗ. Пӗтӗм спорт учрежденийӗсем халӑха валли тӗрлӗ мероприятисем организовать туса параҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерекенсемпе кая юлакансем пулма пултараймаҫҫӗ. Кунта сывлӑха ҫирӗплетекен спортпа туслӑ ҫынсем килнӗ. Кунӗ те хитре пулчӗ. Шӑп йӗлтӗрпе ярӑннӑ чух питӗ илемлӗ ҫанталӑк тӑчӗ. Ярӑнма лайӑхах, трасса лайӑх, халӑх нумай. Пурте йӗлтӗрпе ярӑнма юратаҫ, спортпа туслӑ ҫынсем нумай кунта. Вӑйлӑ спортсменсем та нумай. Хӑш-пӗр йӗлтӗрҫӗ 5 километр та сахал пулнӑ пулмалла. Финиша ҫитсен тепрер ҫаврӑм ярӑнса килме кӑмӑл турӗҫ. Сывлӑх сакӑркунлӑхӗ иртсе кайнӑ пулсан та физкультурӑпа яланах туслӑ пулмалла. Йӗлтӗрпе, конькипе ярӑнсассӑн е ахаль уҫӑлса ҫӳресессӗн те пирӗншӗн питӗ усӑллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев. Шупашкар хули ҫӗлен кӳлеписемпе илемленнӗ. Хутран, пӑртан, пластмассран тунӑ кӗлеткесем Ҫӗнӗ ҫул килнине систереҫҫӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗ умӗнчи поролонпа, пусмапа тата пралукпа усӑ курса ӑсталанӑ пысӑк ҫӗлен кӳлепине нумайӑшӗ асӑрханӑ. Ҫак пысӑк пуканене Александр Жигарев маҫтӑр хатӗрленӗ. Ҫӗлене маҫтӑр хӑйӗн хваттерӗнчех ӑсталанӑ. Тин ҫитнӗ ҫул палли питӗ илемлӗ пулчӗ, тет Александр Жигарев. Ҫӳллӗшӗ 3 метр таран, чи пӗлтерӗшли кунта – пуҫӗ. Ҫӗленӗн сӑн-пичӗ ырӑ та савӑнӑҫлӑн курӑнать. Ун ҫине пӑхсан хула ҫыннисем те кулса ярассӑн туйӑнать. Ӗҫе вӗҫне ҫитермешкӗн ик эрне тӑрӑшнӑ маҫтӑр. Александр Жигарев кӗлеткене тата та пысӑкрах тума пултарнӑ. Анчах хваттерӗнче вырӑн сахал пулнипе шухӑшланине пурнӑҫлайман вӑл. Унсӑр пуҫне тӑххӑрмӗш хутран йывӑр кӗлетке пайӗсене сӗтӗрсе кӑларма та кансӗр. Пысӑк пуканесем ҫӑмӑлрах пулччӑр тесе кӗлеткесен шӑммине тимӗр пӑрӑх вырӑнне йывӑҫпалан усӑ куратӑп, тет алӑ ӑсти. Ҫӗнӗ ҫулхи пуканесене тума темиҫе ҫул каяллах пуҫланӑ вӑл. Ытти маҫтӑрсен ӗҫӗсем ҫанталӑк ӑшӑтсан ирӗлсе пӑсӑлаҫҫӗ. Александр Жигаревӗн пултарулӑхӗ ҫирӗпрех материалтан пулнипе самай вӑхӑт юрпа сивӗ ҫиле хирӗҫ тӑма пултарать. Шӑши, вӑкӑр, аҫтаха ҫаксене те маҫтӑр хӑйӗн аллисемпе ӑсталанӑ пулнӑ. Анчах пӗр инкек пӗтерет илемлӗхсене. Культурӑна аркатакан тискер ҫынсен аллисем кӗҫтесех тӑраҫҫӗ. Пӗлтӗрхи пуканене вырӑнтан куҫарса вӑрласа кайнӑ. Кӑҫал кӳлепе ӑсти Калинин район администрацийӗн заказӗпе тунӑ. 2013-мӗш ҫулӑн талисманне полици ӗҫченӗсем хуралласа тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем Шупашкарта ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Кун пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева паян ларура пӗлтернӗ. Тӗп хулара халӑх валли 1200 яхӑн мероприяти ирттернӗ. Вӗсенчен ҫуррине ытла вӗрентӳ учрежденийӗсенче йӗркеленӗ. Вӗсене 300 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Уяв кунӗсенче хулара пурӑнакансем каннипе пӗрлех сывлӑхӗсене те ҫирӗплетме манман. Хаваспа конькипе тата йӗлтӗрпе ярӑннӑ. Хӗл Мучи резиденцийӗнчен вара ҫын татӑлма пӗлмен. Халиччен унта 13 пин ытла ҫын пулса курнӑ. Хӑшӗ-пӗри Хӗл Мучи ҫуртне Шупашкара пилӗкҫӗр ҫул парка, Берендей вӑрманне е Атӑл леш енне куҫарма, унта мастер-классем, куравсемпе конкурссем йӗркелеме сӗннӗ. Хулара пурӑнакан 4000 ҫын Ҫӗнӗ ҫула кӑҫал Хӗрлӗ тӳремре кӗтсе илнӗ. Вӗсене 23 сехетрен пуҫласа ирхи виҫҫӗччен чӑваш эстрада артисчӗсемпе хулари пултарулӑх ушкӑнӗсем такмакласа, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса савӑнтарнӑ. «Делириум» арт-лаборатори актерӗсем «Ҫулӑм» шоупа паллаштарнӑ. 3 метр ҫӳллӗш Хӗл Мучипе Юрпикерен вара пурте тӗлӗннӗ. Кӑмӑл тӑвакансем вӗсемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗннӗ. Игорь Поручиков, Олеся Русакова, Республика. Ҫӗнӗ ҫул уявне палӑртнӑ кунсенче пирӗн республикӑра саккуна пӑсса пиротехника сутнине тупса палӑртнӑ. Саккуна хирӗҫле ӗҫ тунӑшӑн йӗркене пӑсакансенчен тӗрлӗ хӗм кӑларса сирпӗтекен 48 тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗре 49 пин тенкӗлӗх туртса илнӗ. Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 50 администраци протоколӗ ҫырнӑ. Сӑнанӑ тӑрӑх, чылай чухне уйрӑм ҫынсем ятарлӑ ирӗк илмесӗр предпринимателӗн патшалӑх регистрацийӗсӗр пиротехникӑна сутаҫҫӗ. Йӗркене сӗмсӗррӗн пӑснӑран Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул каҫхине икӗ ҫын сирпӗнекен япалапа аманса сусӑрланнӑ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.